السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانجين تلمة بخيلانا قد نطريتو درسي كتر دروجي من فيلي لا سيكلو قرآني كماسك رمضاني كنت سميم أوتور سر إنس محمد منظر زايدنو أمر بخال واجمي فندي حاجي رشد رمضاني дружина мен ике хадисе حديثي كواسو ولانيتي إذا زويني الدار أدما كمرو قلبي تترسين أندرال مرو قلبي حديثي أكون إذا زويني الدار كمرو قلبي نترسي أندرال مرو قلبي تيغاتي ولانيتي جنادا مرو قلبي تنو نسوالو نبرمو أكو حديثي حال المسلمة не изазвини кортуте ништа, не изазвини нисави дар кортуте. Над чвилато те размислине, само хария кале хадисестар. Кај анту, кисави категорија пере. Джан тегате со бизунисави сунја, топло срце, калбитано на бормо прала муслима. Топло калбитано кога флети. А чуманца, шун, емсиклов, ако хадиси кои сили дуи стране. Јек страна шукарипе, а јек страна прети хем упозорење. А шун хем размислен ки сави страна переа. Дали переа ке океа страна кури иси шукарипе, или јанко шукарипе, или переа ке океа страна кај си претније упозорење. Хадиси насловимо о Кур'ани тано доказ ко диве ке метесор. Со значини, ке титлове ко диве ке метесор ам Аллах субханаху та'ала, о Кур'ани кол туче доказ. Ама сар фало муслима. Размислијан ли сар кол туче доказ о Кур'ани? Има муслим рахметуллахи алейх бележини хадис котар марума гло пейгамбери салаллаху алейхи ва саламе со вачаджа. Вачаджа марума гло пейгамбери салаллаху алейхи ва саламе о Кур'ани дано доказ ко користуче ја се против туте. О Кур'ани ко користуче ја се против туте. Дикаја са се вачаджума ко хадиси сие дуи стране. Дуи стране. И прво страна улеси ритано ко користуче. Со значини каналче шукарипе. Ка поможинето ко диве ке аметесо. Колко користуче ко диве ке аметесо. И дуите од страна улеси против туте. Халоваја одма претнија. Кол против туте? Ка претинитут. Хема која хадис дела упозорење. Те размислинеја кано лестар. Улеса очерджум, ако не изазивини нисави дар, кото калби прала муслима. На анела тут кодувате бешака на те размислинеја кале хадисестар, джан тегате со ту хијан прала муслима кога флети. Ко немарливост, джан со тегате, токло срце прала муслиман на бормо. Сара о Кур'ани колко користа меје ем протива мене. Ко корист коло Кур'ана меје прала муслиман само ако дружи сарам е Кур'анеа, пенџарджама о Кур'ани. Дживдијама амару дживдипе е Кур'анеа, ем ускладу е Кур'анеа. Сар сиклувај со пенџара котар Кур'ани анаја ки праксима џихар дживдинаја. Турдинаја ме максимално. Амаро калби тано повезимуе Кур'анеа. Пенџара о Кур'ани шукаре. Пенџара пошукар о Кур'ани него сао остала верабуча. Тегате о Кур'ани колко користа мење. Јера мен свакодневно диве амаро дружина ме на Кур'анеа. Свакодневно диве амаро калбитано повезумуе Кур'анеа. Свакодневно диве амаро дживдинаја е Кур'анеа.
у складу ко одува со сиклуваја, со пенџараја котра Курани, а најлеки пракса, максимално туди најмен, ема чекарте дживдина. Черао која со вачери о Курани. Цидамен котра која со вачери о Курани. Колко корист амиње. Тайса годиве ке аме тесор. Кетка итлува англо Аллахи Азza ve Jelle о Курани колко корист амиње. Сар колко корист амиње, кај итлувен ка вачери. Ја Рабби. Ов манцар дружи сало. Оле соро калби хиней повезимо манцар. Ов пенџарџаман буд шукар. Ама не само со пенџарџаман, ја Рабби, веќе и черсало ко одова. Дживдиња по дживдипе у складу ко одова со пенџарџаман. За поставиња савер буча. Але мана за поставиња. Маје подумона ириња. Ка сведочини туче прала муслиман о Курани, со туна за поставијано о Курани, на јане немарлио премало Курани. Ка сведочини туче прала муслиман о Курани, да тујан лекотар окола мануша кола со ту, свакодневно дивеј текле дживдип насоро дружисалан е Куранеем дживдијан е Куране. Хемџан тегате о Курани прала муслиман ке ка сведочини ко користуче. Джан тегате су успејан. Тегате успејан ко токло дживдипе. Тегате право успех добијанле прала муслиман ко дивејке аме тесоро ке клювен го Аллахи Азza ve Jelle. О Курани тикло ко користуче. Овте сведочини и ко користуче. Тегате джан сујан успешно мануш. Јер тегате ништа на не точи вачердо осим лафија јадхулу фи џенне. Хем кув хули комо кло дженети. Теджри мин техтиха ал-анхар. Скроз оленја или скроз башче дженете се кури со оленја тавдена. Халидине фиха ебеден. Вечно е хем заувек. Аллаху акбар. Кув комо кло дженети, скроз башче е дженете се кури со оленја тавдена. Ама најек диве, дуј. Заувек, вечно, никед више од тамна не ти плове. Ако против туте о Курани само прала муслиман, ако за поставијано Курани. Јане немарливо премало Курани. Тоду мој иријане Куранесе. О Курани бешела коротуте ки витрина сар украс. Сар украс бешела коротуте ки витрина. Ники на праđано Кураните четине. Ники на дружисаране Куранеја. Или па са со амаре предходници и не черена. Лено Курани па черена ко дуи трен врсте пишкирија, скупа шуже пишкирија. Па черена шукарки о Курани, те на перджо прашина. Ен чивена леки витрина ине. Корегал. Шукаре, размисли неа. О Кураните на милиарджо, те на перджо прашин. Ама прала муслиман. О Курани на алоте панделе ко пишкири. Хем те форделе ки витрине никед више те направеле. О Курани ало туче прала муслиман. Ту те джа право не дромеа. Те си кајто цар те джа право не дромеа. Тоа ако пајанле ко триштак пишкирен фордјанле ки витрина. Прала муслиман. Не ето ништа ко да дода тој си ту Курани ко чер. Тега те кол против туте. Исто джихаро Курани кол против туте прала муслиман, ако ту пенџарџан побутере гумцон, него суре. Побутере фудбалска играчен, него суре. Побутере певачен, него суре. Пенџареа пошукаре, кој е Кристијано Роналдо, кој е Меси, кој е Мбапе, кој е Џоковиќ, кој е Панавера, спортска играчија. Пенџареа
козом голија диње, козом победиње утакмице, ко берш. Пенџера кет почми оленги кариера, кет почмиете теченен спорт, кој не гедеро спорт, сај мануша и не, кој оленги даја, кој олен гордат. Чак джане кет клумки пенџер. Джане козом медале добиње, козом поклонја добиње, козом златна лопта и слично. Ама на джане котар Кур'ани ништа. Джане шајик сура туј. Паутер на трин, панч. Пенџере шукар кој таркани, кој ервини, кој джемаили, кој очита, кој ерджани, кој бернати. Чак джане тачно кет почмело ленгир кариера. Козом джилај силен исприлике, нали? Джане која джили поране ленгир која не ви. Па кет шунеа да и си джили премиерно дикеа кувеа, дике козом сати која джили премиерно. Па ди черела, хазар бешела, те шунела. Дали аджи харе хазар беше Кур'ане се прала муслиман. Те дружинето те Кур'анеа. Тег прала муслиман. Ако сакава джајан, а ништа котар Кур'ани на джајан. Ако акале се вакти инетут, те беше те дике еква сати или ек сати те беше дике дек филм, утакмица, те пратине. И ушамаленцар, па калиби со каха пие, па капишняри, ка нерверинетут, ја кадилинджо, ја карадуинетут. Инетут вакта кале се, а ке двалани, те чел пелафи давалани те беше опет те си клоп по Кур'ан, тега те нанамен вакти, тега ти јам ки буди, тега ти јам заузиме, тега ти семен разна проблеми ја камаро шеро. И тега те амен, на неме ниса во време Кур'ане се. Е тега те джам прала муслиман о Кур'ани ко против туте. Ама, джана кава. Коле мануше се о Кур'ани овела против олесте. Нека джанел. Да о тано чачипна се јеко таро бибахтале мануша. Јеко таро несречна мануша. Кога со ништа на успења. Кога на шаджа са. Са на шаджа. Jer mena penava kana pazen, mena penava da tua kao na valente джанете пенџаре. Но не со проблеми. Пенџар кој Кристијано Роналдо или Авера спортски играча, пенџар да ќе певачем, пратни си кариера им слично субханаллах. Ама маза поставено Кур'ани. Маза поставено Кур'ани. Са соаќерџум, ка се о Кур'ани ко против олесте нека джано дојтано несречно мануш. Мануш кога ништа не успењем са на шаджа. Jer тега те ништа на нито воле се вачердо, веќе вачердо ко воле се يدخل في جهنم همولي كوا كنا كمقلو جهنم كي ياك جهنم يسير كي ياك جهنم يسير أما نايك ديمت دويا نيغو كواتشري خالدين فيها أبدا вечно им заувек كوب كمقلو جهنم вечно им заувек со значини никеда више котаро лесте и на нетиктове, отека више джио крајо. Размисна кана прала муслиман. Ту, почтут, кисави категорија переа. Дали переа ки категорија, котаро окија категорија, кури о Кур'ане ко користуче, ка сведочини ко користучете сако две ке аметесо, или ка сведочини против тутете сако две ке аметесо прала муслиман. Размислим ту. O Kur'ani alo hala musliman tu че те си кајтут, те джа право не друмеа, те разликуне шукаре молошно јасно не доказинца ралоче прало муслиман. Са соачиро Аллах Азza wa Jalla ки сура Ал-Бакара акава китаби која ано песте на неле нисави сумја. Нисе и сумја на неле која китави. Овтано упутство, друмо, навигација, само околење кола
и силен богобојазност. Таква та ни правила муслиман те да ракот Аллах субхану таала. Срсо Али ради Аллаху таала не почло и Али. Судија таква. Почеру Али ради Аллаху таала ан и таква те да ракот Аллах субхану таала. Значи о Кур'ане Аллах мене сар упутство правила муслиман. Те джа право не да умеја. И каја катаре да о Кур'ани шето хем ко користа мене хем противаменте. Никола кога дерси кога со канеламен попаше Кур'анеја. Tu čvrstina malo kalbe Kur'aneja. Hem te počmina, te družiname na Kur'aneja. Доста запоставуваме Кур'ани. Доста занемаруваме Кур'ани. Доста дијам вакти сади су се семе Кур'анеси. Некола кано вакти право. Каква шужо племенито масек Рамазани. Тира намене Кур'анеси. ديكن دلسو خيري ونحن دعوانا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.